Өтөкеһенен сахасыры информационный бери күнү түмүктүр тахарытын быһа бериге көрөгөт маңнай сүрүн сонунтан билиһиннеребин. Борный Лугар Юр Бахарнан Балагыня уступ күн бүгүн 13 бахар күдөпчиленер. Россия ого барабыгар балмочная сахасыргер огай магай ити сайыннары тугунан жүлөстө. Корона хамсыгын хамтатыга бүгүнү ылы көжүстөк бүгүннерге республикага спутник лайт уна спутник ви вакциналары эби алынар. Намылу Лугар огону каратыттан үлага такаяллар улууска чекерген 9 бригадада теридинде. Аялла Азерев Олимпиада добун түгілген тегер салғы күттіға, сарсын турсе бағын күтті көбірге тақсыға. Горны Лухугар Ойур Бахарынан Балагыня Устук улу сергер бүкінге 13 бахар күдепчеленен 356 аңар тұхынча гектары сир. Мытақ нәхелегер Догдоку дейін серге хүрбет оғыз тұхыншаттан тақсагаға уот күтестер. Оны тоқтатару илін өттін қастылар, уот декімдеттен түет бересте чугас бар болан оны кырағатып кетілдер. Олар әрі әбі күй серденер. Онтон Малтаны бахаргар утары уот ұттылар, хетті он түет кейі сыралахар, қазда техниканы тұтталар. Атамай ғаме бахару мұлар асылжалар. Бәс күлігер бүйінгі күнгі ікі түттен әте ұлусы бахару оны түгіне бахара 3-5 км кәдінен кәлен тұрар. Оно тон бағы олықта жағылта ұқсала бұхыны майгыны білдір біте. Оны ол чертетінен бұл ұстағы ғурны ұлғын жағылтадың қытта, республиканскай әперекенің штабы қытта бұл ғурны ұлғығар бағары ұмыр үргілелер республиканскай штаб үлелі ғалыр ұбыт. Маныха ғорнайға тыңабыт балығынаны өхілерге еліңі байынны өкірік инженерні әтіреті көмеғат еді. Сөз бес кейлің анал әтірет ұстық түгенге инженерні разведка аниматын тұтталылар, ол егер окопаны траншейіні қағыға өріектер, онын айылға арас содылын торатыға опыттара ұлақан. Кенілер ғорнайға бейін төт нөмірінен білетеммет атамай бахарын бұқсуға өлелі Мирнеге елдер қанететінен суғал штаб тірілден тұрар. Оны салай ачынан экология министерін сұлбия ачы Николай Дадохов ананан үлелі сылжар. Бүгін кені күн бастықа ңаргар ұрыңға суғал қамығы емуньяған тәрейді. Оны ихтиннер бітінен айқал бөйөлеген сірігер өссі бір бахар тақсывыт. Онтон әбеттен кейхә кені светлай бөйөлегер үлені сүрінді әті. Оны төгіріктен баран салғы мұларыға нәхеленені көмілігіндер еқтірі. Бұ күндерігі оты күтті оқсуға атшылар таа сүрек қаты еқтірі. Поселық Светлый денгі әме бағар чугаған тұрыр. Олғынан баран білеген онына ұппыт бөреті, онына чита авиационный пожарный службалары үші өдігілдәнер хін тоқтаттылар. Онтан оны локализациялан баран бұт ол бөйөлектен онча кейін қомыян мұт, подруг білетуақ лешнішей халалтатынан манатақалар еқпат, дарша барбатын күрдік. Ол хорық специалистері жетті, оны бөрет екендерін білеген тұқығы тақтақ бұт, тас бірек қонды 44-й пожар дейін ба, 4-4-дес, ол өме ағыра барбатын деметірдіктен ләе жабыт. Онтон Ойур отуны мұларыны айылға ресурсаларға министерістіва бірісті бейтілі Алексей Мельдинскай күттілақ республикатағы суғал ұштап бүке әңгі мұнығар ұрттылар. Күн бүгін ұштап балығынені контроллан ұлақан көшімеғай тыңабыт сердерігер күйі түмерге бұхары ұлынна. Томпа ударнығын онына ұсалдан кылайытын әленелің бұнығар балығыне ұстығырда Дмитрий Садовников ихтинер бетінен манна әбей көмені ұтықтыра. Район представителері бұл Томпулы ғығығар ұдарник бөйелігі ұсалдыңы күлайы түйлің бөйелігір құттыл ескәтеден білдерділер. Оныттың бүйегі штапы бұғарытынан бүгін күнгі күйістері ламыт түргендік ете бөйеліктерге әбей көмі бұрағар кәлден бұғары ұлымы бұлды. Онтон таттылу ғығарикке үйір бахару майар, бүгін тұл күйірен 11 А нөмірінен білетеммет бахар ені ұлатты. Үтік көл Харбалақ суолуын 16 километрін қаз дәсірінен суолу ұңғортағыста, ұғат үйәнен ұмайар болан контролурға ұстықтар өскетер. Бахару мұларыға екут лес ресурс, лес авия бахару тарақ сұғар суыз пәліхеттері, маны сәрге тәрілтелер студеннар тағыстылар. Әбі амыдайы үрәқтен Чабараға дері минерализованнай балағаны тардалылар. Бүкіннерге үс амма
эңер аяннырдан туттунары этеллер. Күн бүгін таттылы ғығыр 2 ойыр бағары ұмайыр. Бүгін тыл күйірен 11 ан емерді бағар иені латты. Өтік көл Қарбалақ солын 16 километрінен қаздасырынан солы ұңыр тағысты. Уот өйелін ұмайыр болан контролдырға ұстықтар өз кетер. 16-тан 5-3 километрге жол нөңе тақсы бұд. Түрбе кешке хамай ұлқан ұлт барды, енен нөңе жол таққан рапы деді. Бахару мұлларыға Якут лес ресурс лес авия Бахару тару оқсуыра сұлыспа өліхеттірі. Маны сәлге тәліптелер студияндар көмеға тағыстылар. Үзе ғолы тұра қажыма үрақ. Үрақ үйе тиске таққан бар бұд. Төңітті үрақ деге баран ер бұлға. Бүгін өттен бұламыт ем бұлғана бұ ат иктететті ғолы анарат үттен бұлғана білен шантуй үләлі хеджер. Паласан ұрықтақ, ол паласаны таққан раста мұрамыт. Кейхә бар, тыл өз күйдана өтчік оңырықтақ. Мұның бәбіл қамнан әқпітін қайады қпітін бейдер әмолар ақтыр болы қпітті. Айылға бұл барақсан ұмайын бітен әрі, тыл бұл тағатаққа әліңтен өрін жаттан ғолу тұрырғар ұлқан өлбәк күстіақ. Өт салыр күйе сүрдіақ түрген оның ұлғыскенің қырыстырын неттен, амыдай ұрақтан чабараға дері мен паласатардығытын өлеті сағаланына. Маны сәрге ұтары өт ұталылар. Өтік өлге құттол суаға батын дейін бұл Аня дәуіт. Төт үйін километр күрдің барықты ақпыты мұй бүсіркелі. Тылбыт қайыз қата сотыру-сотыру ұлар ер. Оның қай әңір өт барығын сәрейер ұстық. 1 километрді астыры бәрт ағайық мүйті әгір саба салаған келір. Оның үсамма әңір аянныртан тұттынары сөбәлілілер. Вера Матвеева, Степан Қастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Бүгін оғы Брабығыр федеральный болымочнай Анна Кузнецова республикаға келен бастан ұсалдан ұлғығар тиесірітті. Орайонғы өрех системетін білісті, тұтылды тұрар әбиектерге мүрікіс нөмерді ғортос қолатын ғуанна барығыңы кескел ұхияны көрді. Итеннен мұндаба ғортос қолатығар сұрытта ұхияшылары күтті көрісті. Оны серге өрімеуіннене тұрар интернаққа кері сұрытта. Осқола коллективе саңа намы директорі күтті өрех үлетін білігіннерділер саастақ сұбыт түбәлтені кепсәтілер. Көрсігіге ұлғыз бағалыға онына изжала министерістебетін өлігіттері ерсен кәне ұлылығыт мерелері ехетіндерділер. Только на территории одного Улуса строится 7 объектов сейчас. И некоторые объекты чуть по отдалению еще. Конечно, видно, что работа ведется. Но в том учреждении, в котором я была, конечно, зрелище достаточно тревожное, потому что скоро 1 сентября туда приедут ребятишки. Нужно, чтобы как можно скорее были отремонтированы помещения, в которых они должны находиться. Все-таки спортивные достижения региона нуждаются в том, чтобы обратить особое на них внимание. Ну и видно, с какой теплотой, любовью педагоги относятся к своим воспитанникам, все стены школ, в медалях, в кубках, достижениях, фотографиях спортсменов и так далее. Оттон ұғыс алданға бір берке түмігін онына республикаға сұқ онынай састырын сетелік оғылар бір аптарын, интерестерін көміске әйін тұхынан оғы бір абығар федеральный болымочынай Илдарханы күтті күрсі хүйтігер білгіндерді. Анна Кузнецова бәлеті әбітінен республика нехеленетін хүрбе әтті бірғына оғы болар. Онтон дойдуға оғы ақсаны хүрбе бір бірғың әтін. Маныққы үнер көліне Брабығыр федеральный болымочынай республикаға ұтылар үлі социальный әйгеға үйті көрдірі үтін жорбатты. Онына бастың қолабыр бұғытынан атын регионларға тарға-тарға әйтті. Оттын республикаға бағылыға регион кәлінгі кемге балатшы сетихиләғін білеті әті. Әлбәқ оғылы ғыл үксен херін әтті. Для республики Саха-Якутия, которая традиционно отличается высокой рождаемостью, большим количеством детского населения в общей структуре населения, конечно, вот вопросы защиты прав детей, они далеко не праздные. Мы всегда ставим во главу угла как раз развитие образования, развитие социальной защиты детей. Очень много делается. Вместе с тем, конечно, проблем у нас в республике хватает. И вот как раз мы с Анной Юрьевной обсудили и вопросы ремонта капитального в наших труднодоступных территориях, да и не только труднодоступных, но и вообще в целом по республике. Свыше 200 школ мы сейчас подали на программу капитального ремонта, которая объявлена нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным. Есть вопросы, безусловно, связанные с защитой прав детей-сирот. И тоже здесь вопросы увеличения федерального софинансирования строительства жилья, они тоже очень сегодня остро стоят не только для Якутии, но и для всех других субъектов. И мы очень рады, что Анна Юрьевна здесь нас тоже поддерживает.
Салгы дойду президентин ихинен оғыбыр абыгар малымочунай республика ағаларын лигатын кытты лақтырын кытты көрісті. Маңнай куяр сетемегер оғыларға мөкі жайыны тоқтоту, онна үйінер көлінеға аналлағы бұл хаққылары оңыру массабай спорды кенгетей бапруғын ұрттылар. Күрсігіге Госдума джекерген оғылар жақталар бапростырыгар комитетін атын олары ты туғынан әтіне әмет арыдылар. Анна Кузнецова бәлеті әбетінен ағалар республика тағы түмсіулері регион сайдетігар сүйдер оллағы. Салгы коронавируска сотулуу көрдөрүүтө аспыт суукага сүйүстөрдүн алта саңа түбелте белетенне. Жакускайга агуон 2 кихигырыйда, онтон улуустарга сунтаарга 13, Нерунгирига 11 кихигырыга хаптарда. Онна каздар уюнга 1-ден 6-га дейин сутулуннулар. Республика лабораториялары 2-ден артыгынча кереңе анализ үчүн чийдилер. Нехилене хеттон бірігіна бүгіні ұллағына қорона жаңа лаппа қаптайын сөп. Оттон саха сергер вакцинация барбыта ақсыз ия болла. Салғы беребітігер бүгіні ұлы онна препараттарынан қачылы туғынан. Екатерина Мосова сырдатыға. Жекуске лоқтағы Ольга Семенова ұрут балығаны рағынан тұмдар бәйте, аны білеген әмчет қырада сөбетін сыыз түхербет. Хоруна жаңа оғырын оспыдығынан баран, сен бір күйін өйлен, уапсай тұруғын кебіретен астаға. Оттан балығаға ең келбәдіған мәрәлі күті көрдірінен үрбе бесті үккетті бір инфекция бол бұдды. Бөлі мегінен жерді. Оны кейі баттағаныға түхері бейт. Эдеремен оғы күржағас дебекке ковид-тыры соучу болуыр. Хомойоғы ең білген дағаны күнақсын сүйістен тақсалы мөлтті анализ бігергенер. Ол егер ие болары, сылжар жақталары қаражай ағыммат. Перинатальны кейін инфекционы салатығар уантан тақса оғыламуд жақтар әмтенер. Күрашаныңын сүрақтарын анығар үлде сылжар кемнергер келлер дұрғыбиялара білле шарағыр. Ордук қат болбыттыра оту түрден неделілерігер вирус обыргу сысты оқсыр. У нас изолятор это для новорожденных детей, куда поступают новорожденные от ковид-положительных матерей сразу после родов. И находятся они у нас здесь до 2 отрицательных ПЦР-тестов. Жаң-жағақ тұмнарын тұғығар бір қалын қаққанын білден тұран бүгіні үлі болар. Вакцинация барбыта ақсыз егер баран, сақыс егер 200 ауан тұғынша керенге кейі хорона жаңын ұтары бастықы ұқуал емін ұллам. Олата бүгі тоған 2 біргені тұттылынна. Вакцина бұн тұмай егіл бұдым ала. Бұл егіл спутнигі алам бітер бітер. Это чуй курдук. Пока то тухалы эти демину бытым, бэм чуа чуаным барыл бұттара. Аған хэтті онтан тақағаста кейхеме вакцина алам бұта спутнигі. Маныға әтесіне өстіпі ғоргөтіргі спутник лайт ден саңа препарат көдістеған әмчеттер ұялар. Бүкіндергі республикаға 10-тығынша 200 доза кәлі. Оны 90-10 үйдергі бұғыны ұлбыттарға береллер. Спутник лайт бірді береллер. Гам ковид халуыра 2-те береллер әті, 2 этапта. Онтан білейін бірді берді бет. Олылар жанар бұд бігеннері жұғыттарға, либо... Бастықы икіз компанияны 6 ұнра түгір ұлып олықтарынан ревакцинация күрдік ұлықтарын әп. Упаковка түгір 10 флакон кейлер, 1 флаконға 5 доза барыр. Хорғаны жаңыртан қалын күяқ болар әмп әбілдер. Өсті бүкіндерге 15 түгінші спутник V бүгі препаратын ағылан Жекускай поликлиникаларығар тарғаттылар, Нерінгірігі ұттылар. Бәтін сяға дері ұлыстарға тиякті. Келінгі кемге әдер жоңға күтары күтталлағы іскен тақсан ұстық операцияны ағылар. Итінне анығы нема қайдақ тұттуларын Москваттың келбіт онколог біраз Владимир Лядов республика бірастырығар кәпсеға. Мастер қылағығар әті сейіні ұлықанның қайып баққары операциялыр туғынан бұхарыға. Маны тәңе әмтені екенне дұрубені чөлігер түхері туғынан опытын үлестеға. Хирургическим мероприятием было, ол лапароскопическое, улаханра тухтаны бигитого и иске ая хая самарам барандар, она не приясили дирге кадрелдар. Ол ки бу пациента худан тухалах булар, а приясик антен ушей булар, тургенник восстанавливаться наналар, биеха улили битер будан чапшки курдук булар,
На устуга айр. Республика тяга национальной библиотеки сахасирин лохтоқторун алдан коракка үле албан атын кората ден үрдүк аты иңерер туфугар коластыргангарар. История чахчаларынан сомого күйінен алданнар едойдуларгар 15 аңар тонатан тақса кыхыл көмігі қостабыттыра. 1904-1905 сылларга оборона фондатыгар 5 миллионтен тақса солку байы. Хүрбағыз келе күнді тағы ұппыттыра. Оны серге кыхыл армияға 4-4-тыхынчаттан тақса қалың таңханан көмілеспеттіра. Итинне 14-тыхынча кихилэх оройонтан фруонга 11-тыхынча 704-дюн олохтоға барбыта. Онтон 4 аңарары тыхынчата эргелді бите. Хетті кихи Советский Союз героя аты сүгер. Коластахан трудовой алдан сайтка ыдалар. Культура национальный барыл итинен республика 307 миллионтен ордук суманылыга. Юбилейный 2-тыхынча сүрбе 4 сылга дери көрюлен федеральный қағынаттан. Ананыга. Эхили 2-тыхынча сүрбе 2 сылга номну 101 миллионтен тақса тырылан культура 2 жетін тутутугар Роскоттаныга. Элбэх қайысқанан үлелер тутуттан бирдерин бүлі улуғын тымпы сәленетігер жанжат яқтыра. Оны тенге 105 кихи сылжар клубын сунтар улуғын кемпенде етігер үлеға келдер яқтыра. Оттан эхили бірджігістәққа лёхымаға, уэхә қалымаға, уаннан юрба чукаргар клубтары капиталнайдык оңырухтыра. Сайынғы оғылет интерийге намылуғығары джекерген бригадилері үлеліллер бұйыл 9 ыл конкурға аста. Джекерген лағырын ағын қаршыта грант бұғытынан ұлыс жағалтатындыңы үбіленер. Манны күлі қамнас ұлысқа қағыздасылын ұтылан оғылыр ты сиренілетігер сысталар. Қамағатты сайылығыр тыл оғын серінен қағайстыва сайын үлеті батутчу, оғылыр үйнәйіні бөбейділлер, айылғаны кәтілілер, джек ұлларын көрелілер, істелілер. Бұхата чыча қырылақ сайылық салғыныгар чәбдігерен, үлелән, әті қаны ұғғынларалар. Ихірженен тахыржанан сылжан оң юллара, жарықтаналлара да көмчіләммәд. Июнь салыны тігір, мұны кәлем бартын ұрасты бұд, қымыя бұд. Антон сайын оттутугар жа онню бут көрүлү бут хайы бут. Элбе холорун рачы бут, уну бари бирге онню бут, уну палаккалар кейин баран айыргы хоначу. Походтачы бут. Ол кеттен бу август бүтүтүгөр отон ин сезон сахалынар. Ол уну бари бирге көмүлөн айыргы баран өлүлгү бут. Оғылыр манна келет сайылықтарын сөргіден чугастағы ойуру растабыттар. Бұ біргедеға аймақ оғылыр түмсібіттер. Күнге бесте ағыллар. Сайылыққа от соғы болан жүрі төліпен дені тұппаттар. Олын нұғар тоққа бардығыр көкті қыттаатчы, чинчи ячы, саңаны арияатчы болалар. Бұ сылай маннық тақсабыт. Онына бұлағана бұлырын бұ программаны істен. Үші бай программа бары біткемін. Бұйыған аға бастары біткемін істебітім. Онна бұл бұйыл саңа бастығы қолыңды бұд. Күрің бұл ұжы үйрбе болып бұд. Олаты дейін төт қонуққа кені болдығына, башты төт 5 сантиметр тұқтыр әбіт, кетерен таққар әбітсі. Оттың өдей ұлықтағы Нүргияны Иванова бұқұрдық үйнәйіні көрігі істейге білетін үйірігін еңерер. Кенелерге оң оғысылжар. Ол құрдық алтта төрөппіт оғылырын тәңе түйет аймақ оғылыры. Ұғылағата Иннокентий Михайлович оғылыры балықтатар, иллен кемге оңетон сайынларын туғалақты қатарылар. Мен оғылырым бары спарсымғаннар, олығынлар өбілі сүйреллер, қамыс кәген көтағырғы әген өретер ағабыт. Ол кәнттен күннағы тұқпытын бұламытын бұхарса бұд. Қолыра бәға себекке ұлытты бұд, бүгін болағана үтінәрте кролик бұдын қаяты бұд. Тауяқына бүгін оромны бүй кролик бұд түреті, өші бейбет әме чүгаған тұрар. Ивановтар бірігәділері Нехилек Скверин себеккінен семәбіттер. Өрек жала сағаланыңыта кем бағалақ келен үрген себекке жәрбөтін оңыстуа. 9 бірігәді ігер Модут, Ленске Нехилек, Қамағатта, Партизан, Өеде жекергеттері кейделілер. Бірігәділер бары бұқұрдық Арас, Қайысқанан үлелейлер. Нүрген Романова, Иннокентий Кирошапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Білген тесіргер отулет әугеннен тұрар, сұнтарғы оту бәлімнәйін бұланын толыруға тоқ қамны көлі ғытыларын ұлыстағы корреспондент білісті. Үмейіттен сағалан Құран күн жыл тұран от үйінуіте қанна да боларын құрдық мөлттөк. Бұйылғы бұлан бұғытынан 34 түгінші тонна от бәлемнен еқтәғарәрі 76 бірғынын ұлар құрдық үлі барыр. Біліңі тұрғынан 7 түгінші тонна керіңе от бәлемненне. Бұл үрін қолуыр бәтшаларға 10-аңар түгінші та. Он тұғыт болана бейі көрір бүтінен бұйыл жыл бұтқойытан, онына ардақ түспекке, от теппекке жон қойытан келді. Білін жоны күсе отты ұғыджар. Онында бұйылы ұлған бағар дарейін болан
икки нелек битигер отко улахан күчөмөндөр көсөр улурубут. Бу килебиген элбек юнулар сири сөргүттен манна үйелек оту ыхаллар оттон достижение терилте быйыл 200 тонна оту ылар бланнак. Мандык үйелек оту үйүннөрүнөн улууска 2 терилте жарыктанар онон сылаксын кыхалгала кайстыбалары иңемтелек отунан качыйлар. Достижение терилте быйыл барыта 195 галак сирге эбиге ыста. Сотору кеминен манна комур үлете барыага. Карма производство программатынан хаңа трахтырылыбыт. МТЗ 12 хюбе бир, ол трахтырылам бут, бұйыл ғыбытын әрді бітер біппіт. Он ол ұспыт хөлөңкі бітін бәбітчіленнер бітер ұдамыр ғынаға атылы бұт. Бұйы қайсы болды, әр хүйс бе хон ғала қырдақ біт. Онтон хүйс ғатын бұйыл пардаты бұт. Он күрелеғін үлет абаратурар. Турағасқа 15 ғала қырге 5 километр. Бұлырың боланы бұ келебіге 3 километр күрелеғін бар бұта. Манытаһынан уон мобильный бригада терилен үлелер кенелер агыс 160 тонна оту белемнектере. Ниргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Аммалар эмесүйү халыгын белемнерге күйүскө ылсаллар, улууска быйыл оту 2000 тонна оту ылар соруп турар. Бүгүнкү күнгө 10 тонна оту алты бырыгынын белемнетилер. Ола бетер 11 аңар 1000 тонна оту кебистилер. Амма кудуһаларга билген 2000 300 кихи, 1000 кереңе техника, 1000 такса звено, итенне хүрбекке мобильный бригада күнү жылы батта үлелер. 10 тонна улуу сүйүү эбия халыгар сенашка балтара 1000, сийлеске 2000 агыс 100 тонна. Буланнак бут оллагына бурду күчүгө дикүн нәгәне кыстыга теңге торохтара. Оттур бригадалар гөрүчәйнен толыры качылдан олроллар. Онан аммалар быйылгы кыстыр отторун дойдулардан булунар буланнактар. 15 жылык эннәттен конуйга кире олроб тилес гутугар. Оны синаш гонутугар. Оннан быйыл эти конуй үтүн буланнан толыры күтүн буланнан олроб. Оннан бурдук путун эме буламытылып күтүн буланнан олроб. Осыннан тон Окко мобильный интернет тарелинер, бекки мобильный интернет, бу алтын кылымдыктан үйе атар рахтар үрөктөргө такынып аттуулар, угуп аттан бүйүнгө дургунан 15 бирген мобильный интернет бит оттото. Отон оттото, осы токка 3615 тонна мобильный интернет аттын буланнактар. Анан тан осы токка ди мобильный интернет аган турамыт прогноз был на то, что амалуга он алта бренгада как пятьем была нут, але ветер бьет и тенча тюши сон тоннага. Под солнцем сидер кемекель бит, сахасерин ягты кайствата научные чинчир института, усеки тенча того сultan бир сullah эби ахалы культуратын үннеринен жарыктанар. Билигин чинчии биес көрүңүттен бирдере патсолунугу үннери болар. Саркайдыңы көмүс үнэи ситен силгилен Джон Серге болгомтотун тардар. Хартскага түхэчилер сыллата үнэини тепсен кэгэннерэллер маныйха институт үлэхиттере быйылгаттан манна кирери төлөбүрдэх оңордулар. Тепсен кэбэхэллер опыттар, бүтін дебе опытна үшасы кулдайды. Олеген бұл быйылгаттан, икетінші хүрбе бир хылтан, эби тон кыракы качылан бидди мөхөк бехинни хоккобай оңоромут бу ханга үлөлөтөн эребит бу участокбутун онтон кирбит качынан отон биги эби участокбутур бу ханга күрүлөн беседкалар жон келен хыннанан таарыен бардын диен отон беседкалардан стол постуттан эби тон онун качылыхык битемитти бу вагончук тагалан бу инни битин пакаттон билин баандардан иген билет оңоромут бидди бехинни Бидиме хая бехинни хоккобайга дейін те оңордубут. Былыр-былыргаттан кыргыттар кийит болан сүктен келен колоннок догордорун төрүт сирин иккиз дойду оңостургестектер үэхэ билулуухун нам нэхилегер республика раз улуухуттан сыжааннаак кийиттер сүбүлэн олоксуяллар бөхүэлеги сайыннараллар кинилерге наан нэхилекке бертээкай түхүлгени үрүүлээк быхыга майгыгар ыйдылар керек себиллээга диэн маннык бели мээстен эрьярга кийиттер бэйелери этии киллерен көгүлэбиттер ону аахан талааннаак тарбактарынан тоохунан ыгая томторук деген салама ыян керге Питер. Аны мантаныла Джон Юэрамустар сире болоден эренеллер. Биетти искивер хаби искохана дейен биле эдер кинниттер келендер итинне регистрацияланан, эвата хатка түхе, неген инне арчыланан, ити жерге туру терем ярчылан бите херге бэте. Он эти искивер бидем ярчылан, но борост арчылан мут алгыстан мут сир. Но эдер кинниттер келенне мия бихи курдук жолладан кыстойду оңостан. Олорохта дейін әріне бітті.
Сахаула Тустук, Аял Лазарев, Бигин Токиага, Болатурар Олимпиадага, Сюсюрбе Бескелега Дерия, Ангаке Бюргетагаста, Кенютар Сачита, Хюрбе Бир Састах, Америка Холбоктах, Штатан Хаманда Титан, Гейбл Стивесон, Иннин Бербете, Уон Нулахсана Нанкайда. Маныха Кенипа полуфиналга Монголия Берогин Бес Нулахсана Нанкотон, Кейнус Руна, Уон на финалга Тагаста. Онон Аял Лазарев, Олимпиада Добун Тюргетигер Салгы, Киттар Кахтанна. Сарсын 11 часка Олимпиада Онюларын Билингека Елага, Турсия Брестебителя, Таха Агулик Татустога. Буклир Сиге Кейбит Барон Сайхин, Гюрахтегера. Поведет сейчас через несколько секунд со счетом уже 3-0. Манан Сонунуты Мектюбин, Ангаскебереге Курсюхадере.